M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani lero pa 17 September lachitatu mu mulungu wa 24 pa chaka ordinary time. Tsiku lotsatira zisankho za mdziko lathu lino. Tupitirize kupempha kwa Ambuye Mulungu kuti anthu avomereze zotsatira za chisankho chathu. Ndipo tiwapempha Ambuye Mulungu kuti pakati pathu lero pasakhale kukangana, kumenyana ndi zina zotero. Tipempha Ambuye Mulungu kuti atitsogolere kuvomera za zotsatira za zimene anthu a dziko la Malawi asankha. Ili likhale pempho lathu lero lino. Ndipo sipoti pachitatu paliponse timalemekeza Yosefe Woyera. Tiwapemphe abambo Yosefe amene ali mtetezi wa Ambuye Yesu Khristu, amene ali patron of the Universal Church, the Catholic Church. Kuti atithandize ife Malawi pamene tikudikira ndi kuyembekeza zotsatira za zisankho zathu. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo kwa Timoteyo, mutu 3 ndi 14 mpaka 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Mary Pendami, Malawi Catholic Community in Kenya, kuchokera ku Holy Trinity Kileleshwa Parish mu Archdiocese ya Nairobi. Mawu amtenga Woyera akuchokera mu tenga wa Luka Woyera, mutu 7 ndi 31 mpaka 35. Amene akutiwerengera mawu amtenga Woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Lazaro Piri, kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo kwa Timoteyo. Wokondedwa, pamene ndikukulembera kalatayi ndikuyembekeza kudzafika kwanuko posachedwa. Koma zina zikandichedwetsa, zimene ndanenazi zidzakudziwitsa za mmene anthu ayenera kukhalira m'banja la Mulungu, limene lili mpingo wa Mulungu wa moyo, ndi mzati wochirikiza choona. Ndithudi, chimsisi cha chipembedzo chathu n'chachikulu. Iye uja adaonekera ali ndi thupi la munthu. Mzimu Woyera adamuchitira umboni kuti ndi wolungama. Angelo adamuona. Adalalikidwa pakati pa anthu a mitundu yonse. Anthu apa dziko lonse lapansi adamukhulupirira. Iyeyo adatengedwa kunka kumwamba mu ulemerero. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga Woyera monga analembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Kaya anthu amakonowa ndingawafanizire nchiyani? Ali ngati chiyani? Ali ngati ana ukangana pa msika, ena kumafunsa anzawo kuti tidakuyimbirani ng'oma yaukwati, bwanji inu osavina? Tidabuma maliro, bwanji inu osalira? Paja Yohane M'batizi atabwera ankasala zakudya ndipo sankamwa vinyo, inu nkumati adagwidwa ndi mizimu yoyipa. Mwana wa Munthu adabwera nkumadya ndi kumwa ndithu, inu mumvekere tamuonani munthu uyu ndi wadyera chidakwa ndiponso bwenzi la anthu okhometsa msonkho ndi anthu osasamala
malamulo. Komabe chilungamo cha nzeru za Mulungu chimatsimikizika ndi zochita zake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero pachitatu mawu athu akutikumbutsa zonena kuti tikamakhala ngati anthu tisamaone zinthu ndi maso athu okha chabe ayi, subjective truth, koma tiziona zinthu ndi objective reality. Papa Benedict wa 16 muzolemba zake zina adakamba idali interview imene journalist wina adapanga naye, ndipo adalemba zimene zomukhulina imene amati the Pope, the Church and the Signs of the Times. Adakamba muza zimene amati dictatorship of relativism, kapena kuti kuganiza kunena kuti choona chimakhalira mmene ndi kuganizira. Ambuye Yesu Khristu akunena kuti zinthu zimene timakumana nazo pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku tiziziona moona. Akupeka chitsanzo cha Yohane Mbatizi amene adabwera namasala. Anthu amaganiza kuti pochita zimezi anthu amaona ndikunena kuti what he was worth. Amene adabwera kudzakonzera njira yobwera mwa Ambuye kuthandiza anthu kuti alowe moyo umenewu, ascetic life, as they prepared for the coming of the Messiah, kuti akonze njira za moyo wawo. Ija timapanga mnyengo ya Advent, zigwa kudzaza, mapiri kusalaza. Cholinga choti Ambuye Yesu Khristu akamabwera atipeze tili anthu abwino okonzeka. Anthu amamunena mwaimona kani munthu wantundu wanje amene samwa sadya ndi anthu amangokhala yekha. Ambuye Yesu Khristu abwera akuchita zimene Yohane sankachita, kudya ndi anthu, kumacheza ndi anthu, anthu osauka, anthu okhomesera manokeda ngati ochimwa, osanja khala zibwenzi ake ale mwachionatu chadyera. Anthufe tizikhala objective muzochita zathu. Moyo wathu umangidwe pa choona chenicheni, objective truth, objective reality, mpamene paina kusamira moyo wathu. Ndipo ife ngati Khristu timene kumbukira kuti chimene chena kutilekanitsa ifeyo ndi anthu ena onse ndi chimene chichi, kuti ife ngati Khristu, ngati Akatolika, kapena ngati anthu amene timanena kuti Mulungu timamudziwa ndi kumukonda, nafenso timene akuyesetsa kukhala objective muzochita zathu. Ngati anzathu achita bwino tivomere awa achita bwino. Ngati anzathu zawayendera tivomere kuti awa zawayendera. Mungatenda zona ndi zisankho. Marizasi mwina adakabwerabe, osati mwina adakabwerabe mpaka na lero kwina kuti decide kwina ayi. Ngati ife sana objective reality tivomere kuti mmene zachitikira, the will of the people. Koma kwa Mulungu ngati Khristu timayembekezeka kuti muzochita zathu zonse we should be objective. Osati munthu akachita ichi timpezera chinachi, akachita ichi timpezera chinzakecho. Ayi. Yohana anabwera kuyesera kukhala ndithu ascetic, kupemphera kuti zonse bwino ali mwachiona chinthu cha mtundu wanji. Ambuye Yesu abwera to interact with people, kucheza nawo anthu pangano ali mwachionaso chadyera. Mawu ajati mana kuti apa pabwino adatayira galo zimenezi. Anthu ena sitifuna kuona chabwino moyo mwathu. Ayi. Sitifuna kuvomereza ma realities amene ali moyo mwathu. Timafuna nthawi zonse kupeza kachifukwa kena kake kuti tisachitire zina zake. Timafuna kupeza kachifukwa kena kake kuti tisathandize munthu. Tipeze kachifukwa kena kake tisathandize auche. Tipeze kena kake tanyoza auche. Yeah. Kumene usomo wa Khristu. Ambuye Yesu akutiuza kutiphunzitsira kuna kuti ngati anthu ngati Khristu amene wadabwera pa dziko lapansi pano kudzathandiza kuti timvetse zamoyo. Akufuna kuti ifeyo zimene Ambuye Yesu anatisirazo, anatiphunzitsazo zikhale gawo la zochitika za moyo wathu. Zikhale moyo wathu kumene mapazi amene Ambuye Yesu Khristu adayendamo zimene zizitichitikira ifeyo ngati Khristu. Mawu ambaja Paulo akumuwuza Timoteyo kuti beloved,
I am writing to you, although I hope to visit you soon. But if I should be delayed, you should know how to behave in the household of God. Akumulangiza, iweyo uyenera kudziwa mmene moyo wawo uyenera kukhalira. Aliyense mwa ife amenera kudziwa mmene moyo wake ukuyenera kukhalira. Ngati ndife anthu opemphera, moyo wathu usonyeze poyera kuti ifeyo ndife anthu opemphera. Ngati ndife akhristu, moyo wathu ukaonetse poyera kuti ifeyo ndife akhristu ndosiyana ndi ena. Paulo oyera kutilangiza kuti chimene tili tiyenera kukhala. Akupitiriza mmene akuna kuti sikuti tiyenera kukhala truthful. Akupitirira mawu amene wawo. Amene ndi ochokera 2 Timoteyo, 1 Timoteyo 3, 14 to 16. Mukamuwerenge kusanadero musadakagone. Mukamasinga zike zochita mutawerenga zimenezo. Kuna kuti ngati ndiwe mkhristu, uonetsa poyera chimene chili kani nyumba ya Mulungu. Meaning ife pachasewa kuti by baptism we have become the house of God. We are the temples of the Holy Spirit. Chifukwa sacrament la ubatizo. We are the temples of the Holy Spirit. And ngati ma temples of the Holy Spirit, moyo wathu should be based on truth zone. Moyo wathu should be built on truth. Zochita zathu zimangidwe pachoona. Zimene tuzikunenedwa. Kunena kuti ife ngati akhristu, we should not be people sakale anthu amene zochita zathu nzomangidwa pa zinthu zabodza. Fosite. Ayi. Tisakale anthu amene tikumanga moyo wathu pa zinthu zosokonekera, zosokoneza. Ayiso. Tikhale anthu amene behavior yathu isonyeza chimene tili. Makhalidwe athu okha asonyeze chimene tili. Jeni kanene dani nabo mbuyo mukanzaka zingati zapita zoona kuti kwa ife akatolika tikhale walking homilies, maulaliko oyenda. Anthu akationa chabe aziona the difference. Mwachisanzo kwa inu amene mwasankhidwa ngati mati zase akuzani kuti mwawina. Ask yourselves. Anthu akukhulupirani kuti akuvoterani. Mukalatsogolera mtundu wanji? Truthful or not? Penato cheti zina nazoona. Zimamvetsa chisoni dziko lathu la Malawi. Mulungu adatipatsa china chilichonse choyenera. This country is a blessed country. Tione climate yabwino. Tione nthaka yabwino. Madzi ponse ponse. Anthuso pajamana kuti Amalawi ndi anthu abwino. Abwinonso. Koma chimene chimalepheretsa kunena kuti dziko litilukula chimakhala chani. This is a very big question. Ndipo yubwera nthawi yabwino pamene mwangu usankhidwa maudindo kumeneni. Mudzifunse lerolo. Kuti ndasankhidwa lerolo. Yes. Ndipo ndine mkatolika ndine mkhristu amene ndasankhidwani. Ndipo alonena kuti ndikumbukire chimene ndili to be a temple of the Holy Spirit. Kala tempele la Mulungu. Kuti moyo wanga uone kuti ine ndimakhulupirira ndi Mulungu. Nditasankhidwa. Kuti mission yanga pa udindo ndisankhawo ikhala ya mtundu wanji. Today is a good day to reflect on that. Will I base utsogoleri wanga on the truth? Tichokeza izandalezi. Tingubweza moyo wathu ngati akhristu mukatanda bwamba pacha. Kuti ine ngati ngati Khristu, how truthful am I, have I been, will I be, or have I been ineyo ngati Mkatolika? Ngati Mkhristu, kandi wasisepi, kandi waruthrani. How truthful, how honest have you been? Nana kuti ndi pa chitatu. Timapanga ona St. Joseph. Tikaona St. Joseph, tikautsata moyo wake uja wa Yosefu oyera. Ataona kuti amayi akona kuti ayima. Iwo sizimakhudza, adafuna kutesa tumbeje mukachite. Osachita pa mlandu. Pamene Adam Jeju adabona kuti ayi usaope. Adatsata zimene zijaza. Chifukwa chaonera kuti the voice of God ikakhala mwa ife, we are directed kuchita zinthu zoyenera. Just as St. Joseph. Mawu a Mulungu akakhala mwa ifeyo timachita zoyenera nthawi zonse. Thawitsa mwana, that's what he did. Koma now let's look at the reverse gear. Zimene zikuchitika ma community mwathu, mdziko mwathu zina motera. Titaona zimene zijazo. Thawitsani dziko la Malawi, ife pamene mwina tukalipo nyammoto.
onjolana ndosekomba pamene tiwapondeza koposera. We have to think and we have to be serious about this. Mawalero akutikumbutsa kuti tinokhala truthful. Ona mtima. Tino anthu akukhala anthu amene zochita zathu zisonyeza chimene tili. Ziyaneza ona kuti nthawi zonse amangopeza zifukwa to do the opposite. Kumangopeza zifukwa to excuse not to do what we are supposed to do. Mawalero akututsa kuti ayi. Choncho tifuna timpemphe Mulungu lero. Mwana wa St. Joseph atithandize tikhala anthu ona mtima. Be built on truth. Let our lives be built on truth. Munga zimene Paulo kumuza Timoteyo. Koma zimene Ambuye atiuza. Let's not always find an excuse for not doing something. For not praising those that we have to praise. For not helping those that are in need. Tisamapeza zifukwa nthawi zonse posachita zimenezi. Timpemphe Mulungu atithandize ifeyo ngati Akhristu kuti muzochita zathu zonse tikhale anthu ona mtima. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.